Қоскөл 2 әскери қалаша көшесіне мұрат етеміз. 7 сотықлы, 2 ханалы үй, 130 миллион қайтамыз келесеміз деген мәселе кетіп отырды. Бұл арзан басылануына үйлі жайлы болсам болды деген адамлар үшін қатып кетеді. Әлбетте бұл үлкейту, ямаса бұзып салу мәселесін көрсеңіз де болады. Ең басылысы ақшам ғана баспана сіз үшін тайын тұрды. Кең аймағы бар. Военчастыққа жақын. Көрдіңіз видео басында жақылатып ам көрсетілді. Кіріп келеміз, турлаймыз. Сондай ақшам асханасы болады. Бұл жерде кең хол болады. Мінекей жүді үлкен. Шай ішіп отыратын жағы басқа. Қонақ күтетін тәрепі басқа. Бұл бір бөлмесі, хамде бұл тарепте бір бөлмесі 130 миллион қайтамыз келесеміз. 90 кодыменен 424, 99, 39, хамде 90 кодыменен 424, 04, 39 номерлеріне байланысу арқалы ұсы бір ықшам, 7 сотықлы арзан әмаратты өзіңіздікі қылып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Үйлі жайлы болсам болды деп жүрген достарымызға, кейіншелі жай саламан деп жүрген достарымызға жіберіп қоямыз. Лайк басамыз. Кейінгі видеоларда көрсеткенше сау, саламат болыңыздар.